¡Hola a todos! Hoy estoy en la cocina, así que toca receta. Quiero que veáis cómo preparo unos espaguetis al pesto de frutos secos. Un título un tanto largo, pero bueno, son unos espaguetis que preparo de vez en cuando. Me gusta muchísimo el resultado y dije, tengo que compartirlo. Además son espaguetis sanos, el pesto ya veréis que es sano también y bueno, los frutos secos. Debemos de tomar una porción de frutos secos a diario, sin pasarse. Pero bueno, el tipo de ingredientes que voy a utilizar en la receta de hoy son todo grasas saludables. Aquí en la cajita de información os voy a dejar el enlace de la web Vita33, que es donde compro la mayoría de estos ingredientes. Y aquí también tenéis el enlace a todas mis redes sociales, os espero por allí. Bueno, no me enrollo más. Veréis que es una receta muy simple, de verdad, con ingredientes muy sencillos y que todos la podemos hacer sin ningún tipo de problema. Ya sabéis que son las recetas que me gusta compartir. Una cocina rica y facilita de hacer. Espero vuestros comentarios y si hacéis el plato, pues vuestras fotos también. Podéis darle me gusta al vídeo, compartirlo si queréis y al final de todo os voy a dejar enlazada otra receta. Os envío un besote muy fuerte y mil gracias por verme. Os dejo con la receta ya. ¡Chao! Para esta receta voy a utilizar estos ingredientes. Estoy utilizando los espaguetis de esta marca que son orgánicos 100%. Es harina de haba de soja, un chorro de zumo de limón. Como frutos secos voy a utilizar piñones, pistachos, cacahuetes y unas nueces. Voy a utilizar un ajo también que ahora pelaré y le voy a quitar la raíz que lleva por dentro. Un poco de queso emmental o parmesano, como os guste más, para el final. Un aguacate para hacer el pesto y aceite de oliva virgen extra. Antes de nada y como primer paso, antes de ponerme con el pesto, voy a cocer la pasta en abundante agua con sal. Cada uno seguirá las instrucciones del fabricante. Esta necesita de 3 a 5 minutos. Mientras se cocinan las pastas, voy a ir preparando el pesto. Y esto es tan sencillo como coger todos los ingredientes y ponerlos en el recipiente este picador de la batidora. Empezamos por el aguacate. Yo suelo hacer así. Ahora lo giro, ¿veis? Y me ayudo, por ejemplo, le puedo dar así unos cortes por aquí. Y ahora me ayudo con una cuchara. Y lo levanto todo. Así lo veis. Y ya lo coloco aquí en el cuenco. Así. Así sale el aguacate genial y no te manchas nada. Voy a pelar el ajo ahora, lo abro a la mitad y le quito la raíz, lo que os comentaba, ¿veis? Esto ya lo pongo así y ahora añado las nueces, los piñones, pistachos, cacahuetes, el chorrito de limón, un chorrito de aceite de oliva y voy a batir todo. De vez en cuando hay que ir removiendo porque está tan pastoso que hay que ayudarle un poco hasta que se haga una masa. Podemos rectificar de aceite para que vaya cogiendo más cremosidad. Vuelvo a rectificar de aceite, repito, para darle más cremosidad y así más soltura a la salsa. Mirad ya el proceso, ¿veis cómo está quedando el pesto? Voy a probarlo. Bueno, está exquisito. Le voy a añadir una puntita más de aceite, batirlo otro rato y ya está, ¿eh? Mirad qué pinta más buena. Qué cremoso ha quedado. Ya está todo listo. Voy a emplatar una ración individual. Y cojo así. Así. Un poquito más. Así, por ejemplo. Y ahora con el pesto que tengo aquí, con 2 cucharillas, pues puedo hacer eso como unas nueces así de pesto, vaya, y ponérselo por encima, para que luego cada uno mezcle a su manera, ¿verdad? Y ahora le rayo un poquito de queso por encima. Podemos gratinarlo o dejar que el queso ya se funda así con el calor de la pasta. Y ahora voy a preparar el resto aquí en la olla.
Ahora le iría genial un poquitín de albahaca o de menta fresca, pero no tengo. Entonces le voy a poner así un poquito de perejil de este que tengo yo casero, ¿veis? Que congelo. Y aquí al otro también. Y aquí tenéis los dos platos. El pesto que no he mezclado y lo he puesto por encima con una cuchara, y el que he mezclado. ¿Cuál os tiene mejor pinta? Lo tenéis que probar. Está riquísimo. Sí, es verdad que me ha faltado un poco más de aceite para que el pesto se manejara bien y se mezclara bien. Pero bueno, la verdad que este tiene una pinta estupenda, ¿verdad? Pues voy a probarlo. Vamos a ver qué tal está esto. Riquísimo, ¿eh? Ya digo, le falta un poquito de cremosidad al pesto, nada más, quizás un poquito más de aceite y un poquito más de limón, ¿sabes? Para que quedase más suelto, pero está súper rico. Ya me ponéis aquí abajo si lo hacéis y qué os parece. Pues nada, me quedo disfrutando de estos espaguetis con pesto de frutos secos. Espero vuestros comentarios, a ver si lo hacéis y qué tal os sale, qué os parece. Y como siempre os espero en todas las redes sociales. Y mil gracias por verme, un besote muy fuerte, chao.